guys, this is your boy Likona Wiseman and yafumaneka ku TikTok, Facebook, IG, but IG sanomqala ngokudalanga yabo sanomqala ngokho but ngiyaba namacala wami apha bathi ngubani This is your Wiseman man. so macala like ufumaneka ku social media Sibaleka kuzo zonke basearch qawe na CV Wiseman ngithola so umjita uthi yafumaneka kuyo yonke ke into ekuthiwa social media which is Facebook, TikTok, Insta, Twitter kamshi yafumaneka. Otherwise macala wami manaba nemibuzo manapha mani yabo macala like le mibuzo yami imbalwa gqithi man yabo macala wami but umbuzo woqala like umbuzo wami uthi like ungapreferisha ntoni yabo ube nomntana oyimufi okanye umntana osisifebe. Are you ready? Nalo sisifebe okanye imufi. Yeah. Hayi nje maqhaba ithanga nje. Maqhaba ithanga. Lindi hayo bafela febe asoze shama maqhaba ithanga nje. Hayi maqhaba ithanga. Kuba sitheni isifebe sona. Hayi shebe funi yakho bene picture funi ubona umntana wakho uphuma phafu nini kanye abe uxelelwa abantu. Yo umntana wakho simbonile. Yo hafu nje hayi. So ayinemoto. Otherwise umbuzo wesibini yabo engombuzo unzima yabo ndicela nje mosi wamenza ugrade 12 wamgqeba mosi. Yeah. So like umbuzo wami leyo ba like ngicela untranslate lo mbuzo yabo uMandela waye president esingaphi eSouth Africa. Ayoqala. Ngicela untranslate lo bra. Oh ndisho nge-English. Yeah, nge-English. Yeah, sir. How much water was that? We have one try. Ne moja. Kapenduleke. Ayine so flop papa. How's it trend? Ah, trend. I don't give a fuck anymore. Also ayinemoja andiyakuva. Sentsho ke ukho like yintoni like a red flag apha eCherini apha kuwe like konde hayi like i red flag yini eCherini konde hayi. Red flag. Ufebe man. kufeba Cherefebayo. Hayi. Cherefeba yintoni enye into? Ngabe ngisitsho ngokufeba. So moja ayine moja umjita uthi akafuna icherefebayo ladies cani isigadeni. Otherwise nomnye umbuzo manapha mani yabo lo mbuzo lona ke uzaba nabo ubuthikharhanyana yabo lo mbuzo lona like zawuthi apha kuwe yabo like xa yabo udibane like noarchus wakho ehamba necherry yakho like ungafila njani wena? Badibana noarchus wami ehamba necherry yami. Yeah. Ndidibana nawe ehamba necherry yami wena. Yeah. It's about to go down. Abesidlo mntana sezingubini lo mntana. Sina apha kumuntu izingubeni ngoba kanti ngibona hamba nawe. Yeah. Mayiphelile. It's over. It's over. Ngalamzuzu ndimbona ndibhala ku Facebook it's over kanye ngibhala ku WhatsApp it's over. Uyamphalela uyigoyi. It's over siqedile simuvile on. Yabo? Awuyigoyi. Andinokuya futhi uyothini kuyo. Oh so ayine ngabantu hayi futhi. Ayine moja ayine sentsho ke ukho like kulombuzo wogqibela ke ukho like anzokubuza ne like wena as umjita ne like ngaba motivator uthina abantu like motivation yakho. Stay idle like me man chayisanga manje nami yabo nje ngoku ndiqinile noma yabo abezansi. Yes. Ladies, nana ivuma ama owenze lento. I'm a